kumbaro bari motom kisi ketal mare ketal abo kai tone hamari kisi ketal mare ketal Dr. Deborma, tai sini buku Subalaxmi Deborma, tai awak ke bong ni Kalbari Pandasin, keboba selaningai, keboba beruningai sing sokai ke, ang puilan okai tu nak hambai do, tai norok nobo yasak sogoi hambai yaparo, tini onu kungningai, tai ang pastor pinor no yasak sogo, norok mesangrenan bagi Kalbari Pandau kaiman bagi. Belanja hambai, baru kah hambai nas haju gui pakai, hasal ni bah. Awak heki no, angkoi ni sini tini ni kajian ni selani buma boy buka, baru no bo ayang hari bahasa ni bagi koi, selani buma boy buka. Perohanan bagi koi ni. Nahalai ke bahasa tu. Sengya pak korop lain ni, bong ni mukan nai thokai nukaba. Anbagi angkoi ni borok no asuri naithokai asuri ayah bayar itu borok naithok dan naithokya asuk marok norok khel khaidi norok na ang tasing bo kisare hesel lekha agi bore hesel lime phono kainen sika ang bagai norok selabai beri bahai ke asuk norok ang nasigi me phono congregation of nasik komonom sama saya norok ayah zegrok abun gogi abun ulo saka salchini salo kangke nung leladi tai saldok sal nung samung klaidi ini saka ang bagi tini darawa kai jakai selaburi tai oro congregation tomne rokno ang koinan musungo kai to saldok sal samung klaiden bagi jengor katai bobo samung pangka tai saljini salo lelaran bagi tini wo hik saingi borok sumai tangnai nukum ketalangnai ang bagi norok kuno dino ta pogdi kai tor hamari mani sande salo tai Jisu Kristo kuthini mesani thani ba saman salo je mansak adino samung rok tang yawi kai tono lop nani mo thau thangi abok